Ako'y baon sa buhato para mabalik na ko imong pahiyong gibuhat ko na akong tanan siyang imong duman. Ang kasakit nga gihatag niya nimo wa katupong basin tagaan ko nimo gigayon higugmaon ti kagtarong. Pero ngayon kapuin ako sa mahid padungan nato sultiin ko ang dawang sa wadanin. Siyang kagahapon mo ako ang ania karon giguba niya ang dughan mo giayo ko ang kasing-kasing mo. Pero nga naman ikaw dili jud kalimot niya gigugma jud ti ka unta ayaw nagbalik niya.